Mae chwyddiant yn ffordd o fesur y modd y mae prisiau nwyddau a gwasanaethau yn codi a gall cael effaith fawr ar gyllid cartrefi pobl. Mwyn cyfrifo'r gyfradd chwyddiant, rydym ni'n cymharu prisiau cynhyrchion a rhai cafodd eu prynu yn ystod yr un mis flwyddyn yn gynharach. Bob mis rydym ni'n casglu'r prisiau yn y siop ac ar-lein ar gyfer mwy na 700 o eitemau, o laeth, te a bara i binafal, hylif golchi ceg a hosanau. Rydym ni hefyd yn cynnwys eitemau sy'n costio ychydig yn fwy na'ch siop wythnosol, o briniannau mawr fel teledu neu wely i briniannau mwy fel car newydd rhentu eich cartref neu hediad. Ac rydym ni'n cynnwys gwasanaethau fel defnyddio trydanwr neu gael torri eich gwallt. Rydym ni'n cadw llygad barcud ar y fasged sioper rhythwyr hon i wneud yn siŵr ei bod yn dal i gynrychioli'n mathau o bethau a mae pobl yn ei prynu'n rheolaeth. Rydym ni'n gwneud diweddaru bob blwyddyn yn seiliedig ar yr hyn y mae'r ymchwil i'r farchnad yn ei ddweud wrthym a pha eitemau y mae pobl yn gwario eu harian arnynt. Drwy gymharu prisio'r holl nwyddau hyn, gallwn ni ddweud a yw'r gyfradd chwyddiant yn codi neu'n gostwng. Ond mae'n bwysig nodi, os bydd y cyfradd chwyddiant yn gostwng, nad yw hyn yn golygu bod prisiau'n gostwng. Mae gostyngiad yn y cyfradd chwyddiant yn golygu bod prisiau nwyddau a gwasanaethau yn cynyddu ar gyfradd arafach nag o'r blaen. I gael rhagor o wybodaeth am chwyddiant, ewch i wefan y swyddfa ystadegau gwladol.